Bu çok önemli bir soru. Herkes kaç kilo doğurmuştu bebeğini bir söyler mesela. Kaç? 3.400, 3.900, 4'te. Başka daha fazla olan var mı? Kaç? 4.300 gram. 4 kilo 300, 400, 500 var mı arttıran? 5 kilo olan var mı? Kaç kilo? 5,5 kilo mu doğurdun çocuğunu? Var mı daha yukarıdan olan? Peki bu doğum kilosu önemli mi? Bunu soracağım doktoruma. Evet. Şimdi doğum kilosu yüksek doğum ağırlıklı olması tabii ki önemli. Genetik yatkınlıklar önemli. Mesela bir ailede eğer ebeveynlerden biri aşırı kiloluysa, obezite varsa çocuğun obez olma riski %40'larda. İkisi böyleyse %60-80 arasında. Çocukların kilosuna dönersek aslında düşük ağırlıklı çocuklar da yüksek risk altında. Çünkü o çocukları da sürekli mamayla besliyoruz. Mamayla beslediğimiz için ilk 2 yıl boyunca oluşan yağ hücresi sayısı tüm yaşam boyunca hemen hiç değişmiyor. Bu hücreler büyüyüp küçülüyor. Dolayısıyla yağ hücresi ne kadar çoksa bu kişinin obez olma riski o kadar yüksektir. Eyvah eyvah. Kaç yaşına kadar o yağ hücreleri oluşuyor 2 yaşına kadar genelde. 2 yaşına kadar mesela şekerle hiç tanıştırmasak çocuğu, hani basit şeker vermesek. Ama şimdi erken doğum gibi durumlarda bazen mecburen mama desteği yapıyoruz. Yani onun biraz hani dengelenmesi lazım. Aileler bazen çok zayıf diye bu konuda fazla zorlayıcı olabiliyorlar. Evet, yani o yüzden mümkün oldukça o yaşlardan itibaren dikkat edilmeli tabii ki. Peki bir kişinin, bakar mısınız bu çocuklar mesela çok güzeller ama bu çocuklar şimdi obez mi? Bunlar değil, az önce gösterdikleri. Değil, bunlar değil. Bir önce mesela bu çocuğumuz. Evet. Çocuklarda da çok sık. Çocuklarda da çok sık ve mutlaka tüm dünyada artık Avrupa ülkelerinde, Amerika'da, Türkiye'de, hele Amerika'da ve Türkiye'de de ne yazık ki maalesef tüm dünyada yaklaşık 650 milyon obez kişi olduğu öngörülmekte. Çok büyük risklerle geliyor değil mi? Tabii ki. Yaşam kalitesini düşürmekten bahsetmiyorum, hareket alanı kısıtlaması. Obezite Türkiye'deki temel algıda biraz bu konuda sorun var. Sanki sadece kozmetik bir problemmiş gibi algılanıyor. Aslında yani kilo verme değil asıl dert. Tabii ki bu bir hastalık. Obezite bir hastalıktır. Yaklaşık onlarca ek hastalığa sebep olan insülin direnci, diyabet, hipertansiyon, kalp, eklem problemleri, polikistik over, uyku apnesi, depresyon, karaciğer yağlanması gibi onlarca ek hastalık. Hatta son yapılan çalışmalarda kalın bağırsak kanseri, mesane kanseri gibi kanserlere de yatkınlık oluşturduğu ispatlanmış durumda. O yüzden bu bir hastalıktır ve tedavisi mutlak şarttır.